Cek peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, besok Rabu 24 Januari 2024. Peringatan dini BMKG besok menyebutkan, sejumlah wilayah berpotensi dilanda cuaca ekstrim hujan lebat, hujan petir disertai kilat angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, berikut rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Peringatan dini cuaca ekstrim. Wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir, dan angin kencang. Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, di Yogyakarta, Jawa Timur, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Papua Barat, Papua, wilayah yang berpotensi hujan petir yang dapat disertai kilat dan angin kencang, DKI Jakarta, Bali, Nusa Tenggara Barat, Maluku, wilayah yang berpotensi angin kencang, Maluku Utara, potensi tinggi gelombang, area perairan dengan gelombang sedang, pukul 1.25, pukul 2.50 m. Perairan Saban, Banda Aceh. Perairan P. Simulu, Melabo. Perairan Barat Kep, Nias dan Barat Kep, Mentawai. Perairan Bengkulu. Perairan Barat Lampung. Samudra Hindia Barat Sumatera. Laut Natuna Utara. Perairan Kep, Anambas dan Kep Natuna. Laut Jawa. Perairan Utara Jawa Timur. Selat Sunda Selatan. Perairan Selatan Banten hingga Selatan Jawa Tengah. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.